Okay, mga kasimanwa, live kita rikara sa may bahin it Barangay Daha Sur, no, sa banwa it Banga, sa rikara nga sangka baeay magapit dikara, no, sa may suba, mga kasimanwa, nga harat ang ani ro plastada kara, no, nahugos eot-a gid imaw, totally nahugos eot-a gid rikara nga baeay nga sementado. Ag ngani makara ro tag-iya kara nga si Tatay Vicente Ingalia, mga kasimanwa, sa detalye, no, kung ano gid mat-a or san-o baea naplasta ro ana karon nga baeay, ag harat ang ngani hay ano ta gid, totally nga nahugos ngara, mga kasimanwa. Mga kasimanwang Vicente, Tatay Vicente, bukon tat manami ro imo nga, ano ngara? Agahon makara, siyempre, imong baeay nakita mo ta makara nga haraw't ang ngani, no, hato ta sa may background naton, mga kasimanwa, no, haraw't ro baeay ni Tatay Vicente hato sa unahan. Dikara kita magapit, no, hay aton nga signal abi mahina. Live kita, Tay, iya sa aton karon nga page sa Energy FM, Tay. Imo nga baeay ngara, Tatay Vicente, pilang dag-on eon nakaugdok dikaron? Ga-4 eon, 4 years eon. 4 years eon imo nga baeay nakaugdok dikaron? So, kahapon eang gid imaw ra nahugos? Dayang ko, ano pa ta, dayang Domingo agahon. Oo, pero I mean, nakatagilid pa ta. Nakatagilid imaw ko kan-o ron, Tay? Ko Domingo agahon. Domingo agahon. Oo, takira, pero kat adlaw ta mga alas 7, imaw ta na. Kahapon eot imaw ngani, nang Lunes eot. Iya ka man mismo, Tay, pagkakita nimo nga ro imo nga baeay hay naano ta gid, nahugos? Aro eang wa eot ay, ito naggubog kami sa Santa Ana sa akong umangkon sulod. Sa mga nakit-an naton nga mga picture ngara, Tay, ro imo nga baeay wa eot-at bintana, wa it bubungan, inyo mat-a ra nga ginkusa nga ginkakas? Aw, ko Biyernes. Ginkakas mat-a ninyo, Tay? So, ginhakot anay, pero Sabado it hapon, hay imaw ro pagkakas ka ana nga bubong karon. Oh, ano gid ro eksakto kara nga adlaw, Tay, nga ro imo nga baeay hato ngani humapay eot ana? Ay, kuan eot ana eang, ano, naghapay. September ano imaw, Tay? Bali, gabii eot ana. September, alin nga? Sabado. September 14? 14. Imaw na, naano ta gid, nahapay. Ag kahapon, nahugos ta gid. Oo, gabii it, ano, it 14, imo nga baeay hay nahapay eot ana. Tapos, ano to, sa paghapay, hato inyong pag-amat-amat o bago pa nahapay imaw hay gin-amat-amatan ninyo tat kakas do inyong mga bintana? Wa man niya gid bintana ron ako, ano man lang abi, temporaryo nga lambat ba. Lambat. Pero ginaistaran ninyo ta inyong baeay ngara, Tay? Istar kami. Ha? Pilang bilog kamo gaistar sa inyo nga baeay ngaron? Lima. Lima. Imong mga alin? Apo? Tatlo ra unga. Tatlong ka unga. Oo. Kan-o gid ging-ugdok imo nga baeay ngaron dikaron, Tay? Kung matandaan nimo. Ano, after Ursula. After Ursula. 2022. 2022? 2020. 2020, ging-ugdok imo nga baeay. Oo. Pero, wa man ikaw gahunahuna nga harat ang matabo sa imo nga baeay, Tay? Wa talaga. Dati ro plastada dikara, Tay. Ano ro, ano dikara? Ay, may revetment wall da. May revetment wall dikara. Pero makara, ay, naguba. Naguba eot-a. Oo. Dahil sa raya ngarang ano, o dahil sa raya nga pag-ano, ugan-ugan ngara? Ngara ta gid gali naano ro revetment wall dikaron? Haron pa ngani kahapon. Nagaano ta abi do ano, no, ro tubi. Nagaab-ab. Hay makara, Tay, siin kamo gaistar? Iya sa bodega DA. Ha? Bodega it Kahapon kuno gin-ideyahan pa it ano ron? DPWH. Naubos anang temporary nga. Ano ra nang ginbutang rikaron para maideyahan niya? Ha? Steel, yung ano, ng steel sheet pile. Ginbutangan pa kahapon. Pero hindi makatakod. Kahapon eang gid imaw ha ideyahan nga butangan, pero hindi gid katakod. Oo, mga 8 adlaw ron naumpisa sanda. Ay, hindi makaya ro kuan, eh, kabaskugon abi ko tubi. Makara, Tay, ikumpara nimo kahapon abi mana ro rikara nga dagasa it tubi rikara, Tay. Kamusta? Ay, ano, mahinay eot-a daya. Mahinay eot-a daya ngara. Pero kahapon, sus, kabaskog daw, parang dagat. Oo. Pero makara, tan-awon nimo, baskog man gihapon imaw. Pero ano ito? Hamay-hamay eot-a daya ngara ikumpara sa kahapon, ag mga nagligad nga adlaw. Ordinaryo eot-a daya nga sila-sila. Bali ro nagkordon dikara, Tay, sin-o, Tay? Sin-o nagkordon daya nagbutang it, ano ngara, yellow line? Oo. So, bukon it advisable nga rikara agyan. Oo, hindi ta pwede, eh, bali, nautob eon palukat. Oo. So, ano gid, ano? Oo. Samad gid ang mga kasimanwa, ro rikara nga, revetment wall o estaka ngara rikara, no, sa may kilid ngara, mga kasimanwa. Ag hato ngani ro baeay ni Tatay Vicente, raya ro nadaeahi kay maeapit gid abi. Tatlo kami, tatlong ka baeay. Tatlong ka baeay. May baeay pa gid gali dikara, Tay? Ano ro baeay ngara rikara nga Material raya, ro eon hay concrete. Imo ro concrete? Bukon, daywa kami ka baeay. Concrete dayang may, ano, tubo pa, concrete. Sa kabilog, pila ro baeay nga nadaeasa, Tay? Tatlo. Daywa nga, isa nga ano? Ang light material. Okay, daywa nga concrete, kaibahan eon do imo, ag isa nga light material. Pero uwa eot-a rikara nakitaan, Tay? Uwa, indi eot-a ron, ay totally damaged eot-a. Nahugos eot-a gid. Oo, oo, ito kay Ari karon sa may ano ngaron do, ano? Oo, ron sa may tubo nga concrete. Ari karon. Oo, ay una ron nagasa. Pero imo kitaon pa mat-a imong mga ano, imo nga mga concrete, kitaon pa mat-a. Still, kuwan, ada ron. Still process, eh. May asawa pa ikaw, Tay? Oo, tatlo ngani. Ha? Oo, tatlo ngani. Oo, ay, sin-o imong misis makara? Tuma sa amin nga gina-temporary nga naistahan. Ikaw mat-a nagpaobra sa imong baeay ngaron? O imong mga unga? Akong mga unga, mag-akon ron nga sangkiri nga kuwan, nagautang kami sa lending ron. Oo. Bukon pa man it, ano, totally furnished do imo karon nga baeay. Bali, bukon, oo. Bukon partial pa lang mat-a imo. Unfinished. Unfinished pa ta imo nga baeay ngaron. Aeayuson, oo. Parang may panilungan eang kami. Bali, raya ngara, sin-o inyo nga pinaka-ancestral house, Tay? Ha? Sin-o inyong pinakauna nga baeay, daya? Ay, nahulog pa ron. Ha? Sa tubi ita. Sa tubi. Inyong pinaka-ancestral. Oo. Raya ngara, inyo ta nga ano, ginpaobra nga baeay. Panglima nga baeay ron. Panglima nga baeay. So, pilang ka baeay ta gali ron nadaeasa? Kun halin pa ta kato, kun huya ko na kun, may mga 50 ka baeay ito. Rikara man sa lugar, Tay, sa Daha Sur, imo nga baeay. Eroded. Dahil lang sa raya nga tubi ngara, mabaskog. Yung aton nga habagat, monsoon rain, radoy, malata. Oo. Pero kung mga bagyo, wa pa ta kaagi ro bagyo nga mahueog gid tubi. Kundi sa monsoon rain ito, no? Dahil lang gid sa pag-uean-uean. Oo. Makara, Tatay, siin ikaw gi-istar sa imo, sa uman? Ha? Siin ikaw gi-istar makara? Ay, una lang sa DA nga ron nga. Dikaron lang anay. O karon anay, kung makapatindog kami, ay, hakuton man amon mga kagamitan. Siin ninyo balak magpatindog it uman dikara? Ay, ito sa amin man, may amin man dito portion siguro nga pwede man ito. May iba mat-a ikaw nga eugta? Oo, kung eugta yata ka amon. Abo. Pag-usapan ay, maliway karon. Oo. Isa tabok nga ron, mga may amon nga mga 1. Sa aton nga Facebook Live, medyo naka-connect kita sa uman. Kay ina abi nga rarang, hay nagka-power interruption iya sa area, mga kasimanwa, no? Medyo nagbalik man do rikara nga power supply kay naka-connect man kita or sa iba kita nag-connect. Yun. So, balik kita, mga kasimanwa, sa aton nga Facebook Live. Dun ngani na nagka-power interruption iya sa may bahin it Daha Sur sa aton nga area, mga kasimanwa. So, balikan naton si Tatay, no, sa ana karon nga panawagan. Sa kung sin-o man do pwedeng makabulig, Tay, basi may gusto ikaw ipaabot, Tatay Vicente. Pero, kuwan kara ron, MDRRMO ron, Banga o maski provincial don, kung may ga-voluntary nga gabulig ron, okay. Pero kung wa, siyempre, pasensya. Pasensya kita ron kung ano ro gaabot eang kamon, duyon eang pasaeamatan. Bukon gid man abi kita, bukon man kita politikaryo. Sa aton nga, ano, LGU it Banga, Tay, basi may gusto ikaw ipaabot. Ay, nakaano kita, may ano kita nang nakatao sa May bulig eon. Oo. Sangkiri ron, pero abo ta kun sa kakon. Duyon eang ron, kun maabot kita to sa nasyonal eagi ro aton nga kuan. Ay, yes, Tay, abot da, Tay. Ay, so, kay Senator Raffy Tulfo, takon pa, ay, duyon don do mabahura nga mayad it ma-absent nga senador da. Ay, pati kay presidente ngani ra, ay, since the Marcos regime kay sa ana nga tatay karon, ay, di kata ko nag-umpisa it pag-employ. Pero nakuan ta nga mayad ana ro pagpadaeagan. Ay, nag-ano ako ay, nayang tig 4 pesos a day eang ra anay ra akong ginabaton. Hasta nag-regular ako ay from national to local, ay mayad ako unta ron kun mayad man ta sa adtonan namong munisipyo. Galing ro munisipyo nga adtonan mo nga may una-una, ay parang may sangkiri ako nga, pero okay lang. Ay, diretso trabaho. Ag na, maski komporme, Maski panglima eon da amon ngarang baeay nga ginpatindog, hay gasustener gihapon sa mga bulig ko mga akong igmanghod doon, o may mga igbata. Hay kon mag-inusisa kami, hay abo ta ra amon nga kuwan doon, ginatindog it barangay hall, gindonar nanay. Pero simbahan, kaibahan karon. Ngani hay, siyempre, utang na utang gid lang kita ron sa lending or sa GSIS, hay parang makaamat-amat gid lamang kita. Imo mao nga may mga trabaho man, Tay? Pero daywa may trabaho. Oo. Pero youngest kay ga-eskwela pa ta. So, imo nga pangabuhian, Tay? Ay, alin? Ay, ro anang kami ka akong daywang ko nga ngaron, ang sangkiri na akong pensyon. Doon amon Dati gali, Tay, ano imong trabaho, Tay? Ang technologist, agricultural technologist. Sa agriculture ba? Sa agriculture. Ay, agro, may amon sangkiri ron nga uyumhan ay, yung wa man ako gakuan ng ipasugod, ay sangkiri niya. Ay, may maliway, ay amon nga kuwan ta, corn land. Ay, kuwan, may ang under, kuwan naman doon, ay kinahanglan may i-develop ko man kunta ron. Ay, kung makaraya tiyempo, ag yung banlok, ay, wa gid. Sa natungdan, Tay, basi may gusto ikaw ipaabot para maayo sa uman, rong karang revetment wall dikara, Tay? Ra na ongoing ra. Gina-construct? Ongoing, oo, may ano ta ra. Oo. May plano gid ana? Oo, iyo. Kay iya ta DPWH kara, kakuan, nagasugay-sugay man ngani sanda. Pati among kapitan diya hay gakuan man, gahuot-huot man dong maano, ma-restructure do raya nga revetment wall. Pero, kuan, siyempre, eskwelahan, Daha Sur National High School, Daha Sur Elementary School. Hay, kung maduea ra among eskwelahan, hay malisod man da among mga unga, nga kung siin gayaktay man sanda. Hay raya ro importante ron nga, siyempre, ro atong DPWH sila ta kara gadepensa ron. Sanda ro pinaka national bureau nga ro mga eskwelahan naton, duyon gid ro gina-ano ka atong presidente. Ay, duyon gid ro akon ro ginahimyo. Nga ro eskwelahan, indi bale kami, ay, maski siin ta kami makapagpatindog it mesot nga baeay. Ay, duyon lang ron. Pila imo hagastos karon, Tay, sa imo ngaron nga unfurnished nga baeay? Mga 500,000 karon. Nasa 500K gid ro imo nga gasto karon? Materyales, ag labor, hay. Mahal. Oo, mahal karon. Persigidas kunta. So, balik kita, mga kasimanwa, sa aton nga Facebook Live. Pasensya gid, no, ro aton karon nga signal medyo nagakonekta man sa magain nga, ano makara, magain nga panyempo. Pero hara ngani, maano man dikara nga area na masusilak-silak. Nagagawa eon man si Si Golden Sun. Si Golden Sun kuno, hamba ni Tatay Vicente. Tay, lastly, Tay, basi may gusto lang ikaw nga ipatapos gid sa aton nga interview ngara, Tay? Ay, kamo ron nga Yes. So, lastly lang gid, Tay, bago maano ra aton nga signal. May gusto ikaw pasalamatan? Yo, mapasalamat ako, ag ro rayang energy, ano, raya gid makabulig ron ay malakas arito ro anang signal. Ag ro daya ro number one nga ro media hay madasig ta. So, pasensya sa uman sa pilang beses nga pagpasensya, mga kasimanwa. Oo, Tay, padayon, Tay. Sige, ruyon na ra akon doon. Do ra akon nga energy, kuan hay, enerhiya baga. Ay, pati ro mga kuan hay, hara ron, no, masilak kon, iya. Daya ra ro gapresentar dinha kinyo, pero dayang amon diya nga ginaagyan diya. Ay, raya sa kalikasan dara, ay gasustener gid kita kon malakas pa gid kita, no. So, yan. Thank you very much. Abo gid nga salamat, no, Tatay or kasimanwa nga Vicente Ingalia sa imo man nga detalye nga gintao, no, hanungod sa rikara nga baeay nana, mga kasimanwa, nga hara ngani, no, ro plastada kara hay totally gid nga nahugos eon gid, no, rikara sa may binit da it suba, mga kasimanwa, rikara sa may bahin or sakop Aklan River, no, sa may sakop da it Barangay Daha Sur sa banwa it Banga, mga kasimanwa. Hara, no, nagakindat-kindat eon si Mahal na Araw. Mahal na Araw. O, kung kay Tatay Vicente pa hay. ano ra? Gintong araw. Golden sun, mga kasimanwa. So, raya ra aton karon nga live report, no, kung imong tan-awon dikara ro suba or dikara nga current it tubi, mga kasimanwa, ikumpara ra kahapon hay mas mabaskog ana. So, makara, according kay Tatay Vicente, hay hagan-hagan eon man ro dikara nga current, no, it tubi dikara sa may suba, no, sa Aklan River, mga kasimanwa. So, haeong lang gid ro tanan, no, kung kamo hay nakakabatyag sa gihapon dikara nga pag-un-uean sa inyo karon nga mga area, mga kasimanwa. So, raya ra aton karon nga live report direktamente suman iya sa may Barangay Daha Sur sa banwa it Banga with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoon pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Mary Jude de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.